Аԥсуа ҳәынҭқарратә бираҟи агерби Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет адепутатцәа ирыдыркылеит 33 шықәса раԥхьа. Иазгәаҭатәуп усҟан Иреиҳаӡоу Асовет аилазаараҿы рхыԥхьаӡара шырацәаз ақырҭцәа. Аҳәынҭқарратә символика анрыдыркылоз дара ирыхҟьаны аҭыӡшәагьы маҷымкәа иҟалеит. Аха абираҟи агерби равтор Валери Гамгиа илшеит адепутатцәа ақәҵара рыдыркылартә еиԥш аҳәынҭқарратә символика аҵакы реилыркаара. Даара аиҿагылара аҟан абри абираҟ, иара аԥштәқәа иамои, иаанагои еимакны апарламент аан даара аиҿагылара ҟалеит. Валери дгыланы ирзеиҭеиҳәеит, нас, иаанагоз, иарбан аҟаԥшь иаанаго, аеҵәа иаанаго, ашкәакәа иаанаго, абри зегьы-зегьы даара ақырҭқәа ҿагылан, иргәаԥхаӡомызт. Аԥхьаӡа иргәамԥхоз убри акәын, абри иара аԥсуаа дара рыфлаг шроуаз, уи акәын зегь аԥхьаӡа иргәамԥхоз. Аха нас иара изакәызгьы ианырба, аҵак иамоу абри ҳбираҟ даара аҵак ду амоуп, убасҟак аҵакы ҵауланы иҟаиҵеит Валери Гамгиа. Иара иеиԥш, са сгәы иаанагоит, убасҟак абри Аԥсны агәыбылра идырны, насгьы иус убасҟак иҵауланы идырны, Аԥсны асимволқәа зегьы-зегьы ааирԥшит абри абираҟ ала. Абираҟи агерби рнаҩсгьы Валери Валикәа-иԥа дравторуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа иранашьоу аҳамҭақәа. Валери ихи-иԥси зегь зиҭоз асахьаҭыхра ҟазара акәын. Уи Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла далан. Иара убас СССР аныҟаз, СССР асахьаҭыхыҩцәа реидгыла иалаз дреиуан. 1984 шықәсазы Валери Гамгиа Аԥсны зҽаԥсазтәыз асахьаҭыхыҩ ҳәа ахьӡ ҳарак ихырҵеит. 1986 шықәсазы Валери ирҿиамҭа «Абрыскьыл» ацикл азы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа даԥсахеит. Валери Гамгиа аус адулара даҿын Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟи агерби рескиз. Уи хиркәшаанӡа ауп Аԥсны аибашьра ишалагаз. Зда ԥсыхәа ыҟамыз акык-ҩбак роуп Валери Аҟәа залгара илшаз. Иусумҭа хадақәа зегь аӷацәа рнапаҵаҟа иԥхасҭатәын. Аха уи игәы еиқәҳәаланы, уахгьы-ҽынгьы аусура даҿын, ихиркәшеит абираҟи агерби рсимвол аарԥшра. Уи аус адулара далагеит Аԥсны афырхацәа ираҭәашьахо аорденқәеи амедальқәеи рескиз аҟаҵара. Амилаҭтә символика автор иҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа шьҭазҵаз рыбжьара иҟан аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Беслан Бигәаа иазгәеиҭеит аԥсуа бираҟ ҳмилаҭ ироурц азы ирхыргаз шырацәоу. Иҳәеит ҳиааира асимвол абиԥарақәа еимырдалар шакәу. Ари амшныҳәа аԥсуа жәлар ирыдиныҳәалеит. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, ирыԥхьеит аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ҳмилаҭтә бираҟ иазыркхьоу ажәеинраалақәа. Уеибамган, уҭымҟьан ақәылаҩ хҿа, иануп аԥсуа ибираҟ амаҿа. Згәашәаҿ иаҳԥыло ҳгәашә узаркым, абар ҳа ҳнапаҵа абџьар акым. Еизыразызааит ауаа рнапқәа, еизыразызааит ауаа рыгәқәа. Ҳабацәагь, мап, иԥылаҩцәаӡамызт, мшын нырцәахара рымҩақәа гамызт. Амҩақәа уахьынҳәа ҳашҟа ихон, аԥсуа иан иԥсадгьыл хьчон. Иагьа ашықәсқәа царгьы, аԥсуа бираҟ ахашәыршәыруеит ихьыԥшым, зхы иақәиҭу Аԥсынра. Алиас Қәырсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.